In medio ecclesiae aperuit os eius et implevit eum Dominus Spiritus sapientiae et intellectus stolam gloriae induit eum. Bonum est confiteri Domino, et salere nomine tuo altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae aperuit os eius et implevit eum Dominus Spiritus sapientiae et intellectus stolam gloriae.